Ngetobo cheno igani goto kwano muroberio sha oiwono utukereri bagaria ye NHF akolengana nabatene betinya gitari ane mono tinya gitari chia banyani go bateru no muroberio ni go bwate bitambokere binge gekorengani gwa nensemeria NHF ane mono ekarokonywa okoa ali bagaumenya o muroire kurusi gwenya gitari yamugo chia sende go serifaro ige bwate bitambokere ebinge gekorengani gwa nensemeria NHF ni gochinga kichibono omwadimini cross nya gitari yabo songa berka gote bitambokere byo igo bigo chikoreni nsamangana arengetobo korre gwetera sensemerio bocheno engana yairo okoboko no omo admin kurosenya getari ya Emma asabonse bateberu na shane bwate bitambokere binge gekorengani gwa na omurobolo bwene cha ifam aniga gocha motoka magega yagati yekombe kya banyagetari kya MPDU korokana go kano omurobolo ya sobe na gotebuna nigora chikole maria abakenya robotiro asenchira ijobo ime dire changamoto nene sana kero abaroiro bago chanyegitari utakabo konyora services monomona se ensemo ya inpatient and outpatient ase enrollment ya sha enyegitari itogune level 5 ibaba teba itogo depend on referrals is chiko rukorwase primary health care facilities around echichire level 1 level 2 level 3 konyora referrals ichekera abantu bagocha na igoro nanyorete 5 patients balingi sick au bale registered under sha lakini ekaba engaki enkongu kunyara kubarwali asengicho abente bachakira sinegitari echichinge cheito kobaira ni ororo tugachikolanya bairani they were able care from the other side sinegitari echi referral forms echi babaga bache na chirocho na barabu bagote bambara nyara gochirora ibo munenye gitari twabira affected nane tubate nsemo ya abaroira babaito ba dialysis cancer dili ntora affected ekiagera ntora nyara korabaroire baito ekiagera ntora ego the right structural system chira nyare kogere nyegitari tonyore abaroire facility into assign this contract then days down the line contract is ngira ika civil quotas na nechira na boja such that we may be free now to give services ochia servant baito kendo kendi yakabere system yabo okay banganyire abantu kurwena child ochia safe and ekaro kuligereria system okororeria tarakini ndibwati bintu binde biri bitakeiroro igo bakunya bataya kurende sakuru kuna mean testing meaning na mbara fully automated bakorega asiri takeira naboniga matukaire ikuminyo ndibatigete kunda ene chaife ndre kunya go kurwalia abantu bakunya go transit goya ngoja kabiri ntekenene nandi yangucha okonya abantu baito biwaboniga abantu bakorera boniga munya mutangazache karo kuligerira iga abantu baje na maumivu mbalimbali abadialysis mbamiseti na tete 9500 shillings ya kora dialysis limo session yamo nyore ngokora kabiri week na NHF that means na week umuntu yata 19000 they should understand abantu barabarwarete abantu barabakana tikibesa erinde kachikadi cyabo kigendere ko bakonya abantu bara batari kwenyara eserikali ite ko konya eserikali understand bantaba ba ko konyo onye kadi te ko tiyo that means now we are asking those ones who are concerned the Ministry of Health